Nah, lumayan deh. Nah, gede mana. Gede itu ada. Wah. Tah gede euy. Lumayan ya sokinya. Wah, bodoh. Wah.